Nikaragua. Orta Amerika'nın en büyük ülkesi. Ve Ometepe Adası'nın iki volkanının ev sahibi. Bir tarafta Madeiras, diğer tarafta Concepción. Bu volkanik ikiz dağlar dünyadaki en zorlu orman arazisini oluşturuyor. Zehirli yılanlar, zehirli örümcekler, 10 santim dikeni olan ağaçlar var. Arazi affetmiyor. Hem en üstte hem de en altta hipotermiden ölebilirsiniz. Aşırı derecede tarih öncesi. Bu doping almış vahşi doğa. Her yıl yüzlerce maceraperest dağcı bu çamurlu tepelere çıkmaya çalışıyor ve yukarılara çıktıkça arazi çok daha kuvvetli oluyor ve genellikle felaketle sonuçlanıyor. Sürekli eğik düzlemdesiniz. Kalçalarınız, dizleriniz, bilekleriniz acıyor. Çünkü hiçbir düz arazi yok. Son 3 yılda 3 kişi ölmüş ve yüzlerce insan kaybolmuş. Bu senaryoda Madeiras'ın tepesine ulaşan iki dağcı bu yoğun yağmur ormanında birbirini kaybediyor. Biraz dönüyorsunuz, sağa sola yürümeye başlıyorsunuz. Birdenbire nerede olduğunuza dair fikriniz olmuyor. Durumu daha da kötüleştirmek için dağcılardan biri düşüyor ve diz kapağı çıkıyor. Bu senaryo benim şahsi kabuslarımdan biri. Bir dağdasınız. Grubunuzdan biri sakatlanıyor ve kurtarılmak için zorlu orman arazisinde ilerlemeniz gerekiyor. Bu gerçekten çok kötü bir senaryo. Şu anda Cody ile ayrıldık. Benim önceliğim onu bulmak. Cody! Kesinlikle gerekli olmadığı sürece ayrılmamalısınız. Cody! Böyle bir durumda çok basit bir askeri terim olan Godwa'yı kullanabilirsiniz. Nereye gidiyorum, ne zaman geleceğim ve ben gelmezsem ne yapılacak? Bunu yapmadılar. Şimdi o aptalı bulmak ve içine düştüğü durumdan kurtarmak da bize kaldı. Joe Teta 20 yıl özel harekatta görev almış ve taktiksel izleme operasyonları konusunda eğitimli biri. Şu anda yer ve hava izlerini arıyorum. Yer izleri zeminde bırakılan bütün izler olabilir. Ayak veya vücudun başka bir kısmının o adamın orada olduğunu gösterdiği izdir. Hava izleri ise kırılan dallar veya rengi değişen yapraklardır. Belki dokunduğu bir şeyin yeri değişmiştir ve ortama uymuyordur. Son 10 yıldır o bu eşsiz yeteneğini Irak ve Afganistan'da Taliban ve El-Kaide kuvvetlerini avlamak, yakalamak ve öldürmek için kullandı. Tamam, işte bundan söz ediyorum. Mükemmel bir topuk şekli. Unutmayın, aradığımız adamın ayakkabısı yok. Yani tam olarak bunu arıyorum. Bu yer izine mükemmel bir örnek. Şüphesiz bu yöne gitmiş. 800 metre uzakta volkanın batı yamacında hayatta kalma eğitmeni Cody Landin bir yamaçtan düşüp dizini çıkardığında durumu kötüden daha da kötüye giden diğer kaybolan dağcı rolünü üstleniyor. Kendinizi vahşi doğada yaralı şekilde bulursanız ilk yapmanız gereken şey yaranızı değerlendirmektir. Bunu yapmadan önce sakinleşmelisiniz çünkü nabzınız yükselmiş olacak, saatte 160'da gidiyor olacak, vücudunuzda adrenalin salgılanacak. O yüzden önce sakinleşmek ve durumu incelemek gerekiyor. Bacağımı sarmak için parçaya ihtiyacım var. Bunlar sabitleyiciler. Bunları bambudan yaptım ve 6 parçaya ayırdığım gömleğim var. Bunları bağ yapacağım ve boşlukları doldurmak için İspanyol yosunu var. Bunu yapmak için birinin eğilerek ve hareket ederek yaşayacağı travmayı hayal etmek imkansız. Ve yapmam gerekeni yapıp bunu bağlayacağım. Sonra da kurtulacağız. Her yıl dışarıda yapılan aktiviteler içinde yürüyüş, yaralanma rakamlarında 3. sırada yer alıyor. Ve bu sakatlıkların 1/4'ünden fazlası bacakları içeriyor. Dostum bu lüks. Bu çok büyük bir engel. Ve asıl korkunç olan bu ortama bakmak. Bu vahşi doğada sakatlanan biri için çok büyük bir psikolojik darbe. Tamam, bu sakatlık durdu ama bir diğeri bekliyor. Böyle bir sakatlıkta düz bir yerde olmak istersiniz. Tamam, ya bu tarafa gitti ya da bu tarafa. Buradan birinin yürümüş olmasına imkan yok. Burada kırılmış dallar olurdu ama yok. Derhal sağıma bakıyorum ve sanırım bir şey gördüm. Yerdeki ve havadaki izleri takip eden Joe, aradığı kişiye her adımda daha da yaklaşıyor. Bir başka hava izine örnek. Bu yakın zamanda kırılmış. Eğer buraya bakabilirseniz ya elini ya da ayağını buna çarparak kırdığını görürsünüz.
Yosun kopmuş ve bu ağaçta hala yaş bir parça var. Biri buradan geçmiş. O olmalı. Bu çok taze. Doğru yolda olduğumu biliyorum. Hadi! Hadi! Birçok insan bambudan düdük yapıyor. Yani bunu ana bitkiden kesip alacağım ve bununla düdük yapacağım. Sakatlığımın durumu sabitleştiğine göre artık bulunmak istiyorum. Buradan kendi başıma inmek istemiyorum. O yüzden mümkün olduğunca bulunabilir olmalıyım. Birini bana getirmek için mümkün olduğunca ses çıkarmalıyım. O yüzden bunu yapacağım. Bu tarafından üfleyip diğer tarafını kapatacağım. Bakalım nasıl bir ses çıkacak. Bir ses sinyali yaratmak için bir mekanik alet yapmanın bağırmaya nazaran avantajları vardır. Bu ölen bir ördeğe benziyor ama bağırmaktan iyidir. İnsan sesinin tonu ve menzili stres arttıkça değişir. Öte yandan mekanik bir alet uzun stresli süreler boyunca sabit kalır. Uluslararası yardım sinyali 3'tür. Aralarından yarım saniye boşluk bırakmak istiyorum. Bip, bip, bip. Burada egzotik bir kuşa benzemek istemiyorum. Bu sesin diğer seslerden arınmasını ve doğal olmamasını istiyorum. Hadi! Bulunmak için bir uğraş vermezseniz zaten ayvayı yemişsiniz demektir. Bir vahşi doğa ortamında kaybolmuş veya yaralanmışsanız genellikle başkası tarafından kurtarılırsınız ve bu durumda da bu Joe. Hadi! Hadi! Evet, İyi misin? Daha iyi zamanlarım oldu ama iyiyim. Özel harekatta kimseyi geride bırakmazsınız. O ekiple kim gelmişse geri döner.